Pemirsa, Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan kembali menggelar Festival Karya Tari Daerah 2023 dalam rangka melestarikan wan mengembangkan dunia seni tari di daerah, serta memeriahkan rangkaian Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-73 tahun di Gedung Mahligai Pancasila Banjarmasin, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, mulai baisukan 29 Juli 2023. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan kembali menggelar Festival Karya Tari Daerah 2023. Kegiatan dalam rangka melestarikan wan mengembangkan dunia seni tari di daerah serta memeriahkan rangkaian Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-73 tahun ini diselenggarakan di Gedung Mahligai Pancasila Banjarmasin, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, mulai baisukan Sabtu 29 Juli 2023. Festival Karya Tari Daerah 2023 nang mengangkat tema tentang legenda atau cerita rakyat Kalimantan Selatan ini diikuti sebanyak 11 kabupaten kota di Kalimantan Selatan. Sedangkan Banjarmasin wan Kabupaten Tapin absen tampil pada tahun ini. Festival Karya Tari Daerah Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2023 nang diselenggarakan saban tahun dalam mengenalkan karya tari dari bubuhan seniman wan menjadi wadah dalam mengembangkan serta melestarikan seni wan budaya di banua ini, diawali dengan pemukulan gong oleh Asisten Pemerintahan wan Kesejahteraan Rakyat Sekdaprov Kalimantan Selatan, Nurul Fajar Desira. Iya, dengan pemukulan gong tadi, maka resmilah dibuka acara Festival Karya. Prosesi penyerahan piala bergilir Festival Karya Tari Daerah 2023 dilakukan lewat sajian tari Bilah Paring dari Sanggar Seni Karamunting Hulu Sungai Selatan nang menjadi pemenang pada tahun 2022 lalu kepada Kabid Kebudayaan Disdikbud Kalimantan Selatan, Raudati Hildayati. Dan pada hari ini, piala bergilir Festival Karya Tari Daerah Kalimantan Selatan siap direbutkan kembali. Asisten Pemerintahan wan Kesejahteraan Rakyat Sekdaprov Kalimantan Selatan, Nurul Fajar Desira, wayah mewakili Gubernur Kalimantan Selatan wayah ditakoni Prima TV menyatakan sangat mengapresiasi Festival Karya Tari Daerah 2023 nang persiapannya dilakukan dengan baik wan lancar. Nurul Fajar Desira memadahakan, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan akan terus memberikan dukungan terhadap kegiatan Festival Karya Tari Daerah dalam rangka meningkatkan pembangunan budaya di banua serta menjadi wadah dalam melahirkan bubuhan seniman berprestasi nang akan dibawa ke tingkat nasional maupun internasional. Ya, nah, ini kami berharap event ini akan bisa diselenggarakan secara berkesinambungan dalam rangka memperingati Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan 18 Agustus, ya, bagian dari itu. Dan ini sangat berpotensi sekali akan melahirkan para penari-penari, baik penata tari maupun penata musik yang dari Provinsi Kalimantan Selatan yang nantinya akan berprestasi, kita harapkan juga di tingkat nasional. Ya. Nah, itulah yang, dan juga selain itu tentu saja dan menjadi bagian dari kita untuk melestarikan budaya, khususnya budaya tari, ya, yang ada di Kalimantan Selatan, baik yang tari klasik maupun juga untuk pengembangannya untuk tari-tari kreasi, ya, tari-tari kreasi. Ini menjadi sangat penting dalam rangka mengembangkan pembangunan budaya di Kalimantan Selatan. Kita berharap tidak hanya tarian, tapi juga nanti ada musik, ada apa lagi, kuliner, ya, teater, ya, semuanya yang berbasis budaya. Dan ini kebetulan kita rencananya akan diajukan menjadi salah satu UNESCO Global Geopark, ya. Dan di dalam Geopark Meratus ini budaya adalah menjadi bagian penting. Sehingga insya Allah, kalau ini bisa kita kembangkan terus, insya Allah tahun depan Geopark Meratus akan diakui oleh masyarakat. Sementara itu, Kasi Kesenian Bidang Kebudayaan Disdikbud Kalimantan Selatan, D. Sunjaya Adiarso meminta bubuhan peserta untuk menyajikan sebuah karya tari kreasi nang original dengan lakon cerita menyesuaikan dengan tema nang telah ditentukan. Ada beberapa pilihan event nasional, nanti yang pemenang apa, penyanyi terbaik akan kita bawa, entah itu mengisi acara event atau ikut lomba di tingkat nasional. Nanti kita belum tahu lagi yang mana, masih kita agendakan. Pak, yang dicari itu tari yang seperti apa sih, Pak? Itu sebenarnya dari kewenangan juri ya, tapi kalau secara gambaran umum adalah mungkin yang benar-benar berciri khas atau mempunyai muatan lokal yang kental dari Kalimantan Selatan ini, yang istilahnya itu yang belum, apa, belum ada ya yang sebelumnya. Jadi ya ini kreasi baru yang itu benar-benar menggambarkan dengan ciri khas dari Kalimantan Selatan. Festival Karya Tari Daerah 2023 selain memperebutkan tropi piala bergilir, plakat penghargaan wan duit pembinaan, juara umum nantinya akan berkesempatan untuk mengikuti event-event ataupun perlombaan serupa di tingkat nasional.